Oh guys, hai nai te waisa YouTube channel kansu. Tene hinge kaisa jaga thangna nai tango. Kale bari wo. Hamki kol rom kaijak. Nai tang ni phone ga na soke tabo san tu an thang tang. Hello guys. Ini bazar nunggu tuan saya? Nah bazar ya mak? Hah? Samnagar. Samnagar ah. Samnagar. Samnagar tawan hai juga, tawan ya sah. Mama agak. Đây phải cái sừng lá. Trên chín có hay là mua bánh? Music. 1, 2. Ya Pahor lại ngay. Lên tong cái gì? Đưa sang bao giờ nó bỏ. Nó vừa được sang mar sang này. 1. Audience, ya bakal main do. Ya bakal main. Besar dah rumah kita coba deh. Kalau sabut terus aku.
Ang oro gan no off khaimani karon ka omo haisa oro hindi gan mangsi tamja hinkeba ang copyright rok manjana hine ang gan no pura off khaireka mute khaireka omo haita hingke no tora onai hindi gan tanglaioi mwsalaijak musuilaijak ai panda se hingke ba tong thokja ni ja mane khushi din se hingke ba aboni bagui ang copyright kalaina hine joto off khaireka hingke ang mane ang oro bo mane sudu kok samai bo khatiya hine naithokya video mane abo hine ang kokborok song kisat mane edit khaina ka mane background rok kisabo music rok kwrwi hingke bo naithokya wngthango video naithokmani sitrango kok bai bo mwchangui saimaya angla hingke naithokbai maya oro kaijakma panda hingke bo joto bo saimano khushi din hingke malaya borok bo malai bo nuklaiya borok bo nuklai bo sini laiya borok bo sinai bo omo hai bo kalai bo kailai panda din hingke mane kaisa mo mane borok bai borok malai mani sini laimani chin pochongmani omo hai din bo kalai bo hingke ba omo je kailai panda se hingke ba onai khushi mane omo hai ta hingke rok borok jani ja khushi din se hingke ba mwsalaio musuilai cherai bwsarok hai tong thokjaklai bo naitho cherai bwsarok cute nungmancha cherai bwsarok bo borok oro onek chiri laijak se hingke abo to ang gan no se off khairejak hingke ba norok khwnai maliya cherai rok chiri laimani tei borok bo onek chiri laijak jani ja tinjon cherai rok bo asuk ke cute ang belai naithokjaka borok no cherai bwsarok no asuk ke naithok cherai rok bo ang no te nogni sine tebo kaham ke uansuk thangmase uansuk ongkhe mane imang nui thangmase imang rok mwthang kaimalia tamni hinkhe ang kaham ke video sakna blog khaina hin thangmase kaham ke phunukmalia mane oro kisa mane kisa khe ang naka mane lachioi belai borok kwbang ni bagui hinkhe angbo lachioi phone bo asuk camera rahamya hine ang khaileya omo haita hinkhe chwng mai tui to tabuk chalaibajak no hinkhe mai chwng je tabo video khai tongpho chwng mai chalaibajak hinkhe chwng hor ni bising thangnai bwla hinkhe hor chingke ba mai chingke ba kwchangma hine chwng dati no mai bo dati jaka hinkhe asuk no hinkhe tini video to asuk no wngkha hinkhe ten awareness blog malai sine chwng thanglai sine je phunukma se phunuknai phunukmaya hinkhe asuk no sine.